mal, dämandun cäŋ Kuɔth, min la yal lɛr ruacni diaal tɛn kɛ yɛn kan liŋ. Ɛnɔnɔ. La ŋi̱eec kɛ riet Kuɔth. Kɛ nyɔk ɛn la cuɔmä na kɛ history kɛnɛ culture. Kɛn wee ci culture an cɛ dee bath rɛy duŋ Nuɛri. Kɛ dee kɔn jal kɛɛl kɛ culture an. Ɛnɔnɔ, ci ruac Kuɔth kɛnɛ culture an, ci kɛn dee kɛn ci kɛn jal kɛɛl. Nɛmɛ mi la ŋi̱eecä kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi kɛn jal kɛɛl. Kuɔmɛ dan gat Israel jäl kɛ kɛɛl kɛ ŋuɔ̱t ti ca Kuoth kɛ ka̱m kɛ Moses, kɛ ɣöö bikɛ jal kɛɛl kɛ ŋuɔ̱t kiɛn. Kɛ nyɔk ŋuɔ̱t kɔn kɛ ŋuɔ̱t Baibol kɛ cɛtkɛ, go̱o̱r ɣöö bi kɔn jal kɛɛl, ce̱tkɛ mëë jäl gat Israel kɛɛl kɛ ŋuɔ̱t kiɛn, banɛ jal kɛ ŋuɔ̱t kɔn kɛɛl. Cɛ go̱o̱r ɣöö dee ran ŋuɔ̱t dee kɛ ba̱ny piny, ɛ bɛ jɔɔc ɣöö bɛ wä la ni mi ci ro̱ŋ kɛ mɛn lät ŋuɔ̱t cieŋdan. Inɔnɔ. Ɣöö culture an Kuoth Baibol kuec support ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ɛn culture an ɛ culture mi dee use rɛy luak Kuɔth. Ɛnɔ. Ɛlɔ̱ŋ la ja nɛn kɛn iti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn tɛm cɛ jɔɔc ɣöö ci ran cuaŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ kac ɛlɔ̱ŋ rɛy luak Kuɔth lɔ kɔn a guic ram mɔ cɛ kac raar. Kä ŋäc ɛn ŋäc kɔn. Inɔnɔ. Ɛ nyɔk, kɛ tin diaal lat kɛ ce̱tkɛ ɣöö bi gop bi cuaŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ bi ruac kɛ thuk ti kɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Lɔ kɔn diaal lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ daam mi dɔ̱ŋ nɔmɔ ni mɛ jɔɔc ɣöö ruac ram mɔ kɛ thok mi dɔ̱ŋ jɛ. Cä ŋi̱c kɔn ni kä kuth kɔn diaal te dee wi̱ni. Ala Kuoth a kɔn a kiɛt kɛ ni jɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kä cuaŋ na, kä ruac na, bɛ kulɛ yɔ̱ŋ. Thilɛ Kuoth mi dee mi ben ci yɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn jɔɔc ɣöö la kiɛt kɛ na ɛlɔ̱ŋ kä bi na cuaŋ, kä ba ti ŋuan ba kɛ lat. Ɛnɔnɔ. Bi Kuoth bɛ lɛ kulɛ lät, Kuoth cɛ wee ka̱m jɛ liak, kɔn diaal bi kɔn yi ka̱m liak, ɛnɔnɔ. Bi Kuoth bɛ kulɛ lät kɛ rɛydan, kiɛ bɛ ti bal kɛ rɛydan, kiɛ bɛ tin diaal tin go̱o̱r kɔn kɛ bi kɔn ɛ ka̱m. Kɛ kɔn cɛ kɔn rialikä ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ kɔn jiök thiecɛ kä ba jɛ ka̱m yɛ, kä duaŋ thiec kä ba jɛ lɛp yɛ. Ɛnɔnɔ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi nyin kɔn diaal bikɛ ben, go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɔc luaac Kuɔth bi kɔn a thiec, kä bi kɔn liak ti̱i̱t kä rɛw kɔn. Ɛnɔnɔ, ku cɛ jɛ lar ni ɣöö ra̱wɛ, ɛnɔnɔ, kä Kuoth a ka̱a̱ŋni, ɛnɔnɔ. Ti diaal ti kɛ ti ci Kuoth cɛ kɛ lat kä Baibol, go̱o̱r ɣöö bi kɔn culture an kɛnɛ Baibol bi kɔn ka lɛl ku ɛlɔ̱ŋ ku kɛ relate. Ɛnɔnɔ, tëëkɛ culture ti ŋuan ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci rɔ lot, ɛnɔnɔ, ti te thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛm rɛy kɔn ni. Culture ɛn ɛlɔ̱ŋ, culture kɛl mi jäl kɛɛl kɛnɛ Baibol ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ, kä culture ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Ɣöö culture ɛn latdɛ jɛ kä ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci dee kual kä ci dee dhɔm, kä ci ciek cia dee gual in ɛ wut mi dɔ̱diɛn kä tha̱a̱ŋ culture in dee tuɔɔk in ɣöö dee ran ciek gual kɛnɛ wut mi dɔ̱diɛn. For example, tëëkɛ mi cɛ kɔn liŋ, tëëkɛ mi cual a Zande tribe, Zambandi tribe mi a thɔŋ mi, kä min cual i̱ Ghana, mi ci ben dhɔru kä ci taŋ jek ca ciek piny dhɔru, bi ŋa̱c in ɣöö rɛy duël wut mi dɔ̱ŋ ca thi̱n rɛy mi, ci bo̱o̱ duël bi jiɛɛn kɛ ŋäc i̱ wut mi dɔ̱ŋ a rɔ duël kɛn ciek. Ɛnɔnɔ, nyɔk ti try duŋ jɛ jabɛni, ca thi̱n bänä kä ɣöö ti thok duël ti ni kɛ thuk da̱ŋ rɛw. Tɔ̱ kɛ ti jɔɔc ɣöö cikɛn gɔw kä culture an nyuɔth ɣöö kuɛ mɛn gɔr Baibol kui̱c. Dee la ro can ran cuɔm can culture an tan ɛ ja can kɛ ran dan kɛl bɛ tɛm mal. Thank you.